Нижний Новгородехь полицино лецна Нохчийчуьра вада эгӀначу аьхка бакъоларъярхоша аьтто бина хилла ши жима стаг: Магомадов Салахь, Исаев ИсмаӀил, Гуьмсе дӀабигина уьш ницкъахоша. Российская ЛГБТ-сеть олучу тобанан сиха гӀу кхачош йолчу программин координаторе Иссеев Давиде дийнахь 3 сахьт даьлча орца доьхуш телефон тоьхна хилла шиннах цхьамма. Царна тӀечуехаш бетта маьхьарий а хезна телефон чухула Иссеевна. Амма Магомадов, Исаев вехачу метте сиха дӀакхаьчна уьш бухахь ца карийна адвокатана Немов Александрна. Гина чохь яьржина хӀумаш. Магомадов, Исаев дуьххьара лецира стохка бӀаьста. Осал нах 95 цӀе йолчу оппозицин телеграм-каналан модераторш хилла аьлла. Цул тӀаьхьа видео арахийцира цаьрга нах къинтӀера бохуьйтуш. Йиттина гуш вара ший. Оьрсийчоьнан къинхьегаман министралло 10 бетта хьаладовзуьйтучу далийначу терахьаша гойту белхаш ца тоьучу регионашлахь ГӀебарта-Балкхаройчоь, Ставрополь-мохк, Кхарачой-Чергазийчоь лидерш хилар. Низамийн проекташ зорбане йохучу портало тӀетоьхначу документо бахарехь, пачхьалкхехь белхазалла доьза герга лакхаяьлла. 2 миллион герга стаг ву Ӏедале болх боьхуш. 2020-гӀа шеран оханан бутт талламан коьрте билар довзу пандемин дехкарш оцу баттахь юкъадаьхна хиларца. Официалехь болх лоьхучийн могӀаршкахь язбелла нехан терахь иттуза лакхадаьлла ГӀебарта-Балкхаройчохь, бархӀуза Ставрополь-махкахь, ворхӀуза Кхарачой-Чергазийчохь. КӀезиг бу нахана бан белхаш Къилбаседа Кавказан кхечу регионашкахь. COVID-19 уьнна дуьхьал кхоьллина «Спутник 5» вакцина хьалал ю. Цуьнца яц адаман дилхах схьаяьлла цхьа а компонент аьлла, шега динчу хаттарна жоп луш Гамалеин центро. Оьрсийчуьрчу бусалбанийн урхаллерчу Ӏеламийн кхеташонан векал волчу Алаудинов Илдаре Гамалеин центро яздина. Хьакхех я адамийн дилхах яьккхина цхьа а сурсат яц цуьнца. Кехатан бух куьг яздинарг ву центран директор Гинцбург Александр. Гарехь, ала йиш ю, бусалба динехь магийна доцург цуьнца дац, тоьшалла дина Алаудинов Илдара. «Спутник 5» вакцина Оьрсийчоьнан бахархошна етта йолийна 2020-гӀа шеран гӀура баттахь.